Banyak yang kira kucing mendengkur itu tandanya dia bahagia. Padahal nggak selalu. Kadang dia mendengkur juga pas lagi sakit atau stres. Jadi, kalau kucingmu lagi ngepur sambil melotot ke tembok, bisa jadi dia lagi galau, bukan manja. Uniknya, dengkuran itu semacam wifi penyembuhan. Bawaan lahir, bisa bantu regenerasi tubuhnya sendiri. Manusia sih kalau stres nangis. Kucing? Dengkuran mode on, healing tanpa ayang.